Ciao midere un scheen, dass du do satst zu Before We Leave. Wir machen do weiter, wo mer letztes Mal aufgehört haben. Und zwar do, wo das is. Wie kann ich das do einfach abreißen, ist die andere Frage. Die do müssen mer abreißen. Und dann reißt mer die hier ab. Ja, das eine kann ich net abreißen, weil do e Gebäude steht. Aber hey. Das möcht ich schon machen. So. Dann können wir do einmal Brunnen herbauen. Schon mal wichtig für uns. Die Brunnen. Den do. Überleg grad, können wir mit den do? Den kann mer do umsetzen, gell? War sinnvoller. Wenn mer den do hersetzt. Okay. Sobald der fertig is, setzen mer dann den weg. Dass eich net wundert, was do los is. Ja, mir haben grad sehr wenig Leit do am Platz haben. So. Das kommt weg, jo. Dann bauen mer do das aus. Na gut. So, dali. Dann machen mer do mal wieder normale Geschwindigkeit, doppelte Geschwindigkeit. 2, 1. Etwas. Bitte bewässerte. Oh, do können mer gar net hie. Das hab ich ganz vergessen. Do können mer ja gar net hie. Ach, wie macht mer das jetzt do? Das hab ich jetzt übersehen vorher. Das hab ich vorher übersehen. Das is natürlich jetzt blöd. Dann können mer maximal so machen, dass mer den einmal weg. Machen mer bloß drei her. Do vielleicht en Brunnen. Do en Brunnen hersetzt. Do en Weg hermacht vielleicht. Das Problem, do hast sehr viel Platz, dann is do dieses Scheißding do im Weg. Wie schaut's mit der Reinigung do aus? Ah, genau. Das können mer abreißen. Das können mer auch abreißen. Gut. Ich überleg grad, ob mer vielleicht einfach do weitermachen. Na, was soll mer machen? Zeig ich's grad. Wir haben do viel Platz. Ich hab organisiert. Ah, wart mal. Mal kurz das do weg. So, den Schul, den tun mer woanders her. So, die Schule tun mer do vorn her. Irgendwo. Tun mer wieder do her, wo's war, genau. Also die andere. Das do vorne is jetzt halt dann ziemlich unnötig, ne? Genau. Dann können mer das do abbauen. Das is hier do. Dann braucht mer do gar keinen Reiniger mehr. Dann kommt dieser Weg do weg. Dann ergibt sich do schon mal einiges. Den kenne ma sogar mit dem Ding so bauen, wie ma wollen. Na. Is die Schul do hinten fertig? Jo. Weg damit. Des dät ich gern, Stahlwerk dät ich gern woanders hiebauen. Ich weiß bloß noch net so genau, wo. Weil wieso bauen die des net? Ich versteh net, wieso ma net priorisiert was abbauen kann. Des is, was mich nervt. Ich sag, bitte des abbauen oder so. Des, nee, halt. Nee, mein ich net. Also. Jetzt überleg ich grad, was kenne ma do mache, dass ma do vielleicht sinnvoller arbeiten do. Mal do so her. Dann nemme ma mal en Steinbruch vielleicht einfach. Nemme ma mal en Steinbruch etwas. Steinbruch den ma auf die Seiten. So, wart einmal. Des kannst dann aa net so mache. Des macht überhaupt keinen Sinn net. Des muss einfach abbaut werden do dort und dann kann ma des do umbauen, do oben, dass des anders is. Des is genau wie do. Kein Lager, was hat do keinen Lagerplatz net? Hat des einfach keinen Platz mehr, oder? Eisen net klar, oder? What's the problem here? Eigentlich hätt des do weggehört, ne? Woanders her gehört, des is wieder so typisch grad. So, die kommen do her, der kommt. So, dann bauen ma einfach do mal. Ich bin ich schon wieder in die Ding drin, Alter. So. Bauen ma schnell des do. Des is des Positive, wenn ma do so e Zentrallager hat in der Näh. Und einfach sagt, jo, bringt's einfach alles her, was braucht's. Dann ma do mal. Na, echt, dass ma do immer, wenn ma do was. Gut. So, kaum is ma in irgendeiner Suche drin, geht des aber nimmer, ne? So. Gut. Jetzt kenne ma doppelte Geschwindigkeit mache. Dann dät ich do gern noch do zwei her. Ja, dass do e bissel ausgenutzt is alles. Oder besser ausgenutzt. Oder besser genutzt. Oh, des is halt, wenn des weg do mache kannst. Des war so gut. Aber na. Ich gern wissen, ob des jetzt dann do noch kommt, ne? Ich glaub schon. Dann kann ma nämlich des do schierer stellen. Den kann ich weg do. Oh, wart mal. Ja, den losse ma. Den dun ma weg. Oder? Oder ob wir den Weg dern. Das is genau in der Mitte. Un dann hämmer da unten Stahlwerk hier. Wart einmal. Jetzt hämmer da unten Stahlwerk hier. Stahl, Stahl, Stahl. Das wird auch relativ alles eigentlich da sein, was wir brauchen dann. Genau. Dann reißen wir das ab. Und das da dort is. So. Einziges Problem is, der kommt da net runner. Das is jetzt das Problem. Und dann können wir mit den da umsetzen, dass der eventuell auf der Seite, kommt er trotzdem net hier, oder? Das muss ich jetzt kurz ausprobieren, ob der da hiegeht. Für was druckt man da hie, Alter? Menschenskinder, ey. Will ich nur wissen, ob ich da hiekomm. That's the problem jetzt. Dass ich jetzt noch net weiß, ob ich da hiekomm, oder wie? Ich find's immer wieder witzig. Einmal zeigt uns das an, was ich sehen möcht, und dann zeigt uns wieder net das an, was ich sehen möcht. Ey, manchmal is das schon ein bissel weird gemacht, alles. Der kommt zwar actually da hie, aber der bringt mir da nix. Das versteh ich eben net. Was soll mir das da bringen? Geht da irgendeiner runner und macht das? Net, oder? Höchstwahrscheinlich net. Nö. Weil der da net hiekommt. Ah, wenn ich da jetzt dann. Und jetzt einen Aufzug herbauen. Kommt der dann da hie? Das ist die Frage. Das ist die Frage, die ich stelle. Frag mich eher, warum da ein Brunnen einfach so mitten in der Pampa in die Berg drin steht. Kommen die dann da hie? Ja, na, vielleicht. Wieso, weshalb, warum? Es wird auch net weniger. Natürlich hat der wieder keinen Lagerplatz mehr. Okay. Wie löst man das jetzt mit dem da? Is jetzt wieder so eine Frage, gell? Wenn ich da einen her tu, bringt das dann was? Ja, na, vielleicht, weiß man net, gell? Ja, der bringt da was. Gut. Gut, dann nehmen wir doch gleich einen verbesserten her. Und dann können wir den da weg tun und da umbauen. So. Ja, wenn ich eigentlich da her wollt, dann machen wir's halt da. Und niedriger. So. Sollte man jetzt trotzdem noch hiekriegen da, ne? Genau. Okay. Dis lauft alles, dis lauft, dis lauft. Dis lauft. Grün, grün, grün. Das alles grün. Dann kenne ma do widder außegeh. Was, wart mol. Is der do jetzt noch affected bei irgendwas? Leider ja, ne? Fallt grad was auf. Wenn ich do und do en Aufzug herbau, komm ich do überall hin, ne? Hä? Ich kann ja do net her. Lass mol do. Mol kurz zu dene do her. Genau. Der mit diesen Weg do weg. Diesen Weg do weg. Dann dun ma do en Brunnen her. Do dun ma en Brunnen her. Aber doch kee Weg is. So, ich dach ma so, hey, warum geht des do net? Dann gehn ma do auf die. Mir kennen do her, do her. Okay, dann is des jetzt fast wirklich richtig gut optimiert, würd ich mol sagen. Do kenne ma so mache. Ich hab echt schon noch nirgends gesehen, wo dieses dekorative Zeig sei soll. Ich hab des doch irgendwo schon platziert gehabt. Das versteh ich net. Wo han diese dekorativen Teile? Ich war echt so sicher, dass ich des schon platziert hab irgendwo. Aber ich seh des nirgends. Komisch, oder? Ich hab des doch safe schon irgendwo platziert gehabt mol. Aber gut. Des wollt ich net. Des mol hier. Dann han ma 4, 8, 12. 4, 8, 12. 4, 8. Genau. Dann is do herum alles, was ma brauchen von dem her. Muss mol kurz schauen. Ja, des is jetzt grad am Abbau. Dann han ma do schon mol frei davon. Gut. So, jetzt emol. Muss ma bloß schauen, wie ma do dann immer kommen. Nee, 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 nee. Okay, ja, Wind is do auf der Insel leider e bissel so, ne? Aber. Ah ja, stimmt, ich wollt do schauen, ob des do trotzdem funktioniert, auch wenn der aus is. Nee, nee, nee. Aktivieren mer mal, dann wird's vielleicht e bissel sinnvoller, das Ganze. So, diese Häuser dät ich ach noch gern umbauen, dass die eventuell anders da san. Actually bin ich gespannt, inwiefern das jetzt wirklich ausmacht, ne? Wenn man das anders da herbaut und so herbaut. Wie schaut's mit der Zufriedenheit aus? Hier sind die sehr zufrieden, ne? Haben wir Stoff überhaupt? Nö. Haben wir keinen Stoff net. Wir haben keinen Stoff hier. Hey, wart mal, haben wir net ein neues Schiff gebaut? Das hat noch gar keinen Auftrag gekriegt, gell? Deswegen. Hat's mir noch ein Handelsschiff. Schön ist, dass wir wirklich alles da haben. Das ist wirklich, wirklich, wirklich witzig. So. Dann schauen wir, was wir da herum machen könnten. Da können wir ein Wohngebiet machen, dät ich jetzt mal sagen. Da dät ich vielleicht noch ein Windrad dann herbauen, statt dem Haus. Ein Windrad herbauen. Fast ein bissel sinnvoller, oder? Aber ich dät gern das so bauen, dass man die fünf Häuser miteinander verbinden kann, gell? Beziehungsweise, dass da ein Ding steht. Dass da einmal der Entlastungspunkt eigentlich steht, aber eigentlich brauch ich ihn gar net, ne? So, reinigt eigentlich auf der Seite da. Frag mich, ob wir den überhaupt so noch brauchen, den da. Macht man eigentlich net, oder? Ding jetzt mal. Actually sind ja da sogar zwei da. Da ist auch noch einer. Ich glaub, das läuft eigentlich ganz gut. Gut, die tun wir mal weg. Die tun wir weg. Die tun wir jetzt auch mal weg. Das tun wir weg. Ich möchte das da alles ein bissel umorganisieren. Das ist mir grad egal, ob die da irgendwie gewohnt haben grad. Ich möchte da ja ein bissel umbauen, alles. So, die Nummer. Warte mal. 8 und die 3. Die werden beeinflusst, wie viel das rundum steht. Oder wie viel Lachen. So. Und da die da jetzt einfach mal, sagen wir, machen wir den Weg so. Kann jetzt da auch sagen. Kann jetzt da auch sagen. Wie mein ich das jetzt da? Anderes Haus. Zwei, drei. Also, was ich grad ausprobieren möcht, is, wie macht man das, dass man am besten diesen Knotenpunkt da, wo auch immer der jetzt wieder is. Da is er, glaub ich, ne? Ja. Sagen wir, wir setzen den da her. Dann können wir da ein Haus setzen. Da eins hersetzen. Da eins hersetzen, da eins hersetzen. Da eins hersetzen. Da wir aber einen Weg außenrum brauchen, das is halt immer so, yeah. Ich sag jetzt mal, wir brauchen einen Weg außenrum. Wir brauchen einen Weg außenrum. Dann braucht man Haus, Haus, Haus. Haus, Haus. Und da innen diesen Entspannungspunkt. Genau. Ja, du hast einfach so viel Platz, also. Das is ja so dumm gemacht. Das mit dem Entspannungspunkt is schon ein bissel blöd gemacht. Da war eher sinnvoll, wenn du sagst, ja, so und so. Aber jetzt fällt mir grad was ein. Das kannst du ja auch machen. Warte mal. Kannst das genauso machen wie halt das. Wie die anderen, wie diese Brunnenzeig oder so, wenn ich sag, jo, gib mal 8 da her, dann, boah. Dann da einen Weg. Und dann da das herbauen. Da das herbauen. Und dann geh ich so. Können wir schon wieder grader hier und das Ganze, ne? Das einfach mal so machen. Wie gesagt, ich find es immer nur doof, dass man da, da muss natürlich sagen, jo, die haben gegen Verschmutzung. Die haben eindeutig gegen Verschmutzung immun. Is einfach so. Was anderes macht ja da überhaupt keinen Sinn zum Sagen. Und dann kannst du auch noch sagen, so, jo, das is ungenutzte, das is unsinnvolle Fläche da. Lass mal kurz da eine Straße herbauen. Mit Strom. Sowieso das Wichtigste. So, und dann machst du noch schön Solar her. Genau. So. Sobald diese Punkte fertig sind, dann sagst du dann da einfach so, jo, Verschmutzung. Da fehlen nur vier Stahlbarren, okay. Da fehlen nur sechs Holz. Okay. Is alles nicht das Problem. Wenn's mal läuft, is alles nicht so schlimm. Diesen Berg abreißen war einfach das Beste, sag ich ganz ehrlich. Weil's einfach so viel Zeit da frisst, wenn man da irgendwo hinkommt. Kann natürlich auch genau diesen einen Ding da weglassen. Ich weiß nicht, ob das so sinnvoll is, aber wie schaut's mit Kartoffeln aus? 203. Okay, dann nehmen wir den einen weg. Machen wir da eine Straße. Ganz einfach. Is echt viel sinnvoller als wie anders. So, un die? Han die vun irgendwie wem betroffen? Bissel, gell? Erwartungen. Ja, die kennen Erwartungen. Han die weniger Ding, gell? Aber dann dad ich eher Düsternis mache, weil mir werden die jetzt halt mal relativ ausbauen aufs Maximum. Ja, die hat kein Nachbargebäude, die labern immer da. Das find ich immer witzig. So. Mal schee zu Apartments umbauen. Müssen mer wieder die ganzen Leit irgendwo eifitten, die wo zuvor Heiser gehabt haben, aber jetzt kee mehr haben. Wird schon langsam. Ja, das is halt. Okay. Sehr gut. Schaust du. Ganzen Sandler da. Also da macht jetzt auf einmal, jetzt seh ich's grad, jetzt macht da die Schul schon wieder mehr Sinn. Weil die Schul da viel besser einfittet. Dann können mer nämlich da den Weg weitermachen. Diesen Weg da abreißen und ein Haus herbauen. So. Siehe da. Da kommt der Weg her. Eins. Etwas. Gleich mal verbessern, wenn mer schon fertig haben. Schon is das e kleine Siedlung da. Ohne dass mer's merkt. So, jetzt geht los. Oi. Wen wundert's? Oi. So, jetzt so. Sodele. So, man sieht jetzt aber trotzdem, es is immer noch ein Problem, weil mer immer noch nicht so viel Leit haben, wie mer brauchen. Es immer noch nicht so viel Wohnungen haben, wie mer brauchen, gell? Aber wir haben gar keine Jobs mehr offen eigentlich. Wie man sieht, funktioniert das richtig gut jetzt halt da. Das is e richtig gut funktionierende Insel grad. Genauso mag ich das. Ah, einfach toll. So. Da geht's natürlich dann von dem wieder weg und macht dies. Man sieht, die stellen immer bloß mehr Dinge her. Verwendet auch Steine, um gute Lösungen. Okay, der benutzt immer mehr Materialien, dass er mehr Sachen herstellt. Nee, das is richtig seh, okay. So. Schauen wir, wegen Verschmutzung. Oder man die unglücklich? Is nur die eine, oder? Jo. Eh, nur die eine, wo unglücklich is. Aber hey, man kann nicht jeden glücklich machen. Dann tät ich da einfach mal. Ich glaub, der bringt da überhaupt nix, gell? Ah, es gibt Bürger, die wo da drauf vorbeigehen. Ach so. Dann machen wir mal so. Und haben wir da noch, haben wir nix, haben wir kein Platz halt übrig, gell? That's the problem. Haben wir kein Platz halt übrig. Aber das werden wir schon hinkriegen. Ja, wir müssen uns jetzt unbedingt dann mal um den Minotaurus kümmern. Aber ich möchte einfach diese Insel besser optimiert haben. Das is einfach so. Mir werren jetzt da nochmal die da wegreißen. Die möcht ich nochmal wieder woanders haben. Ah, ja, das da rum is immer noch so a Problem, ne? Meiner Meinung nach. Weißt du was? Weißt du was? Okay, dann mache mer da. So. Und da oben, da mache mer einfach die her. Da kommt dann das auch noch her. So mache mer's. Dann is das a bissel genutzt. Ich glaub jetzt nicht, dass mir so viel Staa brauchen werden, wie mir jemals produzieren können da. Dem her, Leit sollten auch genug da sein. Ah, jetzt halt. Jetzt haben wir 132, 132. Interessant. Okay. Was, einfach acht Leit, ey. Also 8, 16, 24, 32, 32, 40, 48, 48, 55, 62, sind nur schon 62. Das soll mal geben. Die Bauweise is einfach so sinnvoll dann. Das ergibt sich dann auf einmal. Aber dann einfach leere Kacheln, das is so weird für mich. Aber für 18, muss man sich vorstellen, du hast 18 freie Arbeiter. Die können wir die jetzt einfach wegschicken, wenn's wirklich is. Wenn wir gar nicht so viel brauchen. Wie schaut's jetzt mit der Reinigung aus da? Sehr gut schaut's da aus. Sehr, sehr gut schaut's da aus. Sehr, sehr gut. Sehr, sehr gut und sehr, sehr praktisch. So, dann können wir da übrigens herum auch noch. Das wollt ich gar nicht, ich wollt eigentlich da rein. Dann können wir da einfach noch herstellen. Um unser Bruck, da können wir auch her, da wo wir sich da wollten. Perfekt. Können wir da noch Strom herstellen. Jetzt haben wir überall, wo da oben Platz is, hin. Weil da oben möcht ich eigentlich gar nichts anderes herbauen mehr. Das macht alles gar keinen Sinn mehr anders. Aber ja. Was ist der diesmal? Also du hast kein Glas nicht, also. Mein Gott. Du hast halt kein Glas nicht. Ja, die müssen jetzt dann alle Strom produzieren. Das Problem bei den Windrädern is halt der Wind. Und da wir noch nicht so viel Wind haben auf der Insel da, is es ein bissel schwierig. Jo. Ja, aber echt, dass wir immer so schnell drüber kommen momentan grad. Das is unglaublich. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen bei der nächsten Folge. Also, habe die Ehre.